Cyprian Kamil Norwid, fortepian Chopina. Byłem u ciebie w te dni przedostatnie, niedocieczonego wątku. Pełne jak mit, blade jak świt. Gdy życia koniec szepce do początku, Nie stargam cię, ja nie. Ja uwydatnie. Byłem u ciebie w dni te przedostatnie Gdy podobniałeś Co chwila, co chwila Do upuszczonej przez Orfeja liry W której się rzutu moc z pieśnią przesila I rozmawiają z sobą struny cztery Trącając się po dwie, po dwie I szemrząc z cicha Zaczął, że on uderzać w ton czy taki Mistrz, że gra, choć odpycha? Byłem u Ciebie w te dni, Fryderyku, którego ręka dla swojej białości alabastrowej i wzięcia, i szyku, i chwiejnych dotknięć jak strusiowe pióro, mięszała mi się w oczach z klawiaturą z słoniowej kości. I byłeś jako owa postać, którą z marmuru włona niźli je kuto, odejma dłuto geniuszu, wiecznego pigmaliona. A w tym coś grał, i co? Zmówił ton to i co powie? Choć inaczej się echa ustroją, niż gdy błogosławiłeś sam ręką swoją wszelkiemu okrodowi, A w tym coś grał. Taka była prostota Doskonałości perklejskiej, jakby starożytna, która cnota, W dom modrzewiowy wiejski wchodząc, rzekła do siebie: Odrodziłam się w niebie, I stały mi się arfą wrota, Wstęgą ścieżka, Hostie przez blade widzę zboże. Emanuel już mieszka na taborze. I była w tym Polska Od zenitu doskonałości dziejów wzięta Tęczą zachwytu Polska przemienionych koło dziejów Taż sama zgoła, złoto pszczoła Poznał ci, żebym ją na krańcach bytu I oto pieśń skończyłeś i już więcej nie oglądam cię. Jedno słyszę coś, jakby spór dziecięcy, a to jeszcze kłócą się klawisze o niedośpiewaną chęć i trącając się z cicha po ośm, po pięć szemrzą, począł, że grać, czy nas odpycha. O ty. Co jesteś miłości profilem, Którem na imię dopełnienie. Te, co w sztuce mianują stylem, Iż przenika pieśń, kształci kamienie. O Ty, co się w dziejach zowiesz erą, Gdzie zaś ani historii zenit jest, zwiesz się razem duchem i literą, I konsumatum est. O Ty. Doskonałe wypełnienie. Jakikolwiek jest Twój i gdzie znak, czy w Fidiasu, Dawidzie, czy w Szopenie, czy w Eschylesowej scenie, zawsze zemści się na tobie brak. Piętnem globu tego niedostatek. Dopełnienie go boli. On rozpoczynać woli i woli wyrzucać. Wciąż przed się zadatek. Kłos, gdy dojrzał, jak złoty kometa. Ledwo, że go wie, wruszy deszcz pszenicznych ziarn pruszy sama go doskonałość rozmieta. Oto patrz, Fryderyku, to Warszawa. Pod rozpłomienioną gwiazdą dziwnie jaskrawa. Patrz. Organy ufary Patrz, twoje gniazdo. Owdzie patrycjalne domy stare, Jak pospolita rzecz, Bruki placów głuche i szare, I zygmuntowy w chmurze miecz. Patrz. Z zaułków w zaułki Kaukaskie się konie rwą, Jak przed burzą jaskółki, Wyśmiegając przed półki, po sto, po sto. Gmach zajął się ogniem, przygasł znów. Zapłonął znów i oto pod ścianę Widzę czoła ożałobionych wdów kolbami pchane. I znów widzę, aż dymem oślepian, Jak przed ganku kolumny sprzęt Podobny do trumny wydźwigają. Runął, runął twój fortepian. Ten, co Polskę głosił, od zenitu wszech doskonałości dziejów wziętą hymnem zachwytu, Polskę przemienionych kołodziejów, ten sam runął na bruki z granitu. I oto, jak zacna myśl człowieka poterany jest gniewami ludzi, lub jak od wieka wieków. Wszystko, co zbudzi. I oto, jak ciało Orfeja Tysiąc pasy rozdziera go w części, A każda wyje, nie ja, nie ja, Zębami chrzęści. Lecz ty, lecz ja, Uderzmy w sądne pienie, Nawołując, ciesz się, późny wnuku. Jękły głuche kamienie. Ideał sięgnął bruku.